Bismillahirrahmanirrahim. Tilkel eyyamu nudaviluha beynen nas. Wan roje xoşu şahi roje tengu ta'li dima beyne insana de Xudaya Teala devr dike. De devr kede zulma inunu u zulma havali wi gol mehat kirin em giş tara wara kirin u İngilizce hudud khasna ma beyna me u hemji ew zulma Türka go ser medahat لسر مسلمانه ما شيخ وعالمه ما قشت هراورا كرن ملته ما قش رفيان چون سوري دركتن درار دركتن اواني مني قول چون سوري دوره دركتن ملك وارو ولاته وان ومروان قشت تركي هنن لجمع الناف هبدنن چون ويدري لو ويدري جحيني ظالمي وك انو الورجي هبون حتى ان هاجي لاجئينن يعني تو جوار ندانوان اگر وان انسانانا قول جمع لتركي ام جي بدنوان وك مهاجرن بتشوا جورد چون ودا مهاجر بون ديسه مهاجر بون يا جور هاتنفر هر جاري ظالم وديكتاتورك ظلمي الانسان هذيك بتشوا انو نول مكر وعالم ما مشايخ ما قنجه ما دالقان دون الرفيان وچون دوان دركتن ايروجي اسد وجوركي اسد وابانا وايوكوانا اجا هيجي دبلاجئين يعني جيوان تني نهري فرن اجا وانا جبر ظلموان جبر قتل عاموان اجا الرفيان هاتنفر بري چوا ايج مد شنو دي ساعت اگر واني گو هاتن ور جبر ظلموان گول و دري مروي وان وجي واري وان لفر هبن اي وان بن شو حقي وان ما قيد بكن اما تن بن وان قيد بكن جم تعديل وان دكن افان هني كان ماركسيستي وان لينينيستي وان بيسي وان هنا بين مر قيد بكن ولا مجد حرمين ومجد خرابكن يعني امان امت عليه ويدنا اما حالا هاتن اما ما خجوان فكر يبقى ده هنا كاجوان بيسي خستنا ناف ما قزلت بيجي مردينجي فاندر مرا يعني جي بيسي بيبناكن وانا ناي منن ناي قوم قيد بكن او انا اي بيسيين بلا هرن جيخوا بأمان ناخوازن فقط ايه ما قو تمييز باقج مسلمان بون عالم ما مشايخ ما مسلمان ما مروي ما قو جبر مهاجر بون جبر اسمت انو حوالي وانا مهاجر بون چونور دور دركتن حالا جيل ويدري مقدور پريشانن لاجئين اي اوانا سنگا ما ديج وان فكريه وام ج اي خوجي ج سروكاتيا خوجي اي ملت حكومه خوجي ام تخوازن قو كنترول بكن واني قنجو باقج ما ديس بيننا ما قيد بكن Suriyeliler bizim ülkemize geldiklerinde yaklaşık 6 yıldır Suriye'de başlanan iç savaştan dolayı bizim ülkemize geldiler. Dolayısıyla onlara en yakın komşu akrabalık bağı olan ülke Türkiye'ydi ve bölgemize çok yoğun bir şekilde Suriyeliler geldi. Burada halk olarak gerekli her türlü yardımı onlara karşı yaptık. Hiçbir şey esirgemedik. Gerektiğinde insanlarımız 2 elbisesinin bir tanesini ona verdi, gıdasını paylaştı ve yine öyle olmaya da devam edecektir. Hükümetimiz yardımcı oldu. 3 milyona yakın bir Suriyeli mülteci sayısından söz ediliyor. Devletimiz bütün imkanları zorladı. Eğitim olarak, sağlık olarak her şeyi bedava onlara bakıyoruz. Bakmaya da devam edeceğiz. Bu bizim insani görevimizdir. Komşuluk görevimizdir, kardeşlik görevidir. Yalnız sayın devlet büyüklerimiz son günlerde Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması, işte onları vatandaşlığa almak. Biz bunu doğru bulmuyoruz. Neden doğru bulmuyoruz? Çünkü bugün diyorlar ki işlerinde böyle nitelikli, okumuş, kültürlü insanlar. Bizim on binlerce okumuş eğitimcilerimiz, mühendislerimiz, tıp teknisyenlerimiz hepsi açıkta duruyor. Bunlara iş bulalım. Bunları aldığımız zaman, bunlar dışarıda kaldığı zaman vatandaşımızda bir kırgınlık olacak. Onların ülkesi huzura kavuşuncaya kadar onlara sonuna kadar bakalım, paylaşalım her şeyimizi. Ve şunu da son olarak söylemek istiyorum. Geçen de bizim burada vefat eden Suriyeliler vardı. Bir sürü bürokratik sıkıntıyı göze alarak cenazelerini kendi topraklarına taşıdılar. Çünkü bunların gönlü, gözü topraklarındadır. İnsanların toprağı vatanıdır. Canıyla bütünleşmiş vatanıdır. Bunlar er geç bu huzur ortamı oluştuğu zaman Suriye'de kendi topraklarına, vatana dönmek isteyeceklerdir. Ondan dolayı biz şu anda Suriye'nin bir an önce huzura kavuşması için geçmişte olduğu gibi bundan sonra da çaba gösterelim. Ülke olarak, halk olarak, sivil toplum olarak üzerimize düşen neyse, ama vatandaşlık konusunu biz şu aşamada doğru bulmadığımızı belirtmek istiyoruz.